Karbi Anglong Live News Channel ahin pen penang an department officers lapen school apharman anparta kaprek kaprek a-field along kethek kere lapen society apharman kachepaduk abangphu abangphi atum aphan isi acknowledgement mate award sitame pajirponbomsi vang-ikbomlo. Lason thakthaksi pini lethot sitame Thong Nokbe College kedamtang 1964 aningkansi mahang pathekpondet aphi College Founder Tilak Chandra Saikia lapen non kikhibom College a-Principal Doctor Narzary atum kachepaduk ajoine labangso college penang an aningkan pen college academic ahin lapen college campus kepangthir ahin paprangpon-ikbom theklongsi labangso college apharman Karbi Anglong Live News Channel ahin pen Best Cleanliness Campus Award anong-e pajirpon-iklo. Lapen bangso Cleanliness College Campus Award anong-e kepajirpon ahut aluhi sarpo aman pen kachetongdun abarim College Union Secretary anparta ex VDC Chairman Longsing Tokbi lapen abarim Dongmukak Municipal Board Committee Chairman Biren Teron pen kedanglok penang an professors lapen lecturers atum chetongdun. কলেজৰ তৰফৰ পৰা মোৰ ধন্যবাদ থাকিলে। কাৰ্বি আংলং লাইভ আমাক আজি আমাৰ কলেজ কেম্পাছৰ ক্লিনলিনেছৰ বাবে যিটো আমাক বঁটা প্ৰদান কৰিলে, আমাক ৰিকগনিশ্যন দিলে, সেয়া বহুত ধন্যবাদ। সঁচাকৈ আমি খুব আনন্দিত হৈছোঁ আৰু মই আগন্তুক দিনতো তেনেকুৱাকে যেনেকে সমাজে বিচাৰিছে ক্লিনলিনেছ কৰি ৰাখিব লাগে, চাফা কৰিব লাগে, সেইবিলাক যাতে মই কৰি থাকিব পাৰোঁ, সেইটো মোক এটা প্ৰেৰণা, মোক এটা ছাজেশ্যন মোক আজি আগবঢ়াইছে, সেইটো মোৰ অন্তৰৰ ফালৰ পৰা মই বহুত ভাল পাইছোঁ আৰু মোৰ সদায় মই ধন্যবাদ দিম কাট চেনেল এণ্ড আৰু এইখন ডকমকা, গ্ৰেটাৰ ডকমকা এৰিয়াৰ সমাজ, ইণ্টেলেকচুৱেল চবকে মই মোৰ আন্তৰিক শুভেচ্ছা জনালোঁ। News report, Bikram Teron, Karbi Anglong Live.